Og þá komið að rúsinunni í möndlugrautnum. Á aðvendinu það fara alls konar óvættir á stjá sem að flest eru kennd við Grýlu. Ég með svoleiðis í sofni hjá mér núna. Ekkert mjög skuggalega og óhugulega samt. En þetta eru Grýlubörn. Já. Þetta eru Aldís Fjóla og Svavar Knútur. Verið velkomin. Takk fyrir. Hæ, takk. Hæ, gaman að fá ykkur. Þið eru voða hugguleg Grýlubörn. Já, við fórum í svona betri fötin. Við nefndum okkur sko eftir, við vorum að leita lægsta samnefnara sjálfsmyndar okkar. Svo þurfum við að tala saman og það var þetta. Ok. Grýlubörn, eitthvað, já. Ég skil. Þannig að þið finnist til samkenndar þegar kemur að leppskrepp og leiðindaskjóðu og þessu. Já, algjörlega sko. Ok. Allir sem eiga svoleiðis mæður. Mikið vona ég að þær séu að horfa. Mamma alltaf að horfa á N4 þannig að ekki? Hún límdu núna og hætta bara og segir, hvað sá hann? Ég fæ fixt það núna. Já, það veit ekki allir að sko Grýla nær sjónvarpinu mjög vel. Já, sérstaklega á þessum tíma. Sérstaklega á þessum tíma? Einmitt. En ég hef einhvern veginn á tilfinningu samt að þið kennið ykkur Grýlu af einhverjum öðrum ástæðum, er það ekki? Er þetta eitthvað músíktengt? Jú, við svona ákveðum þegar við vorum að fara af stað að við ætlum svona að taka kannski óþekkari lög og svolítið svona lög Grýlu í bland við bæði frumsamið og svona uppáhaldslögin okkar. Þú sagðir óþekkari, ekki óþekktari, heldur óþekkari? Nei, óþekkari. Ég skil. Já, óþekktari. Sem eru svolítið svona Grýlulögin og eitthvað svona. Svo kannski líka leita svona aðeins að öðrum jólalögum sko heldur en eru kannski svona í hefðbundna jólakonsert sko. Það er svo skemmtilegt. Við fundum mörg skemmtileg jólalög og ekkert bara svona ljótu jólalögin, heldur líka svona svona í bland sko. Við erum svona falleg og ljót og svona mitt á milli. Já, bara mannleg. Já. Mannleg jól. Svo mannlegt. Svo gott að vera mannlegur. En sömduð þið eitthvað sjálf? Ekki saman, ekki ennþá. Jú, við sömdum íslenskan texta. Jú, við sömdum texta, já. En svo tökum við semst á bland okkar lög og svona vetrarleglu lög sem við eigum. 'Tis the season. Já. Og en þetta er ekki í splungunni. Hvenær bjugguðu þið ykkur til? Við bjuggum okkur til í fyrra. Ég fór í kaffi til Svavars bara svona til þess að gera ekki neitt og við bjuggum til tónleikatúr. Sem maður gerir, maður fer til, ef maður hefur ekkert að gera, þá fer maður til Svavars. Já, og þá gerist óvart og þá gerast óvart bara og við allt í hennu vorum við komið með bara 5 tónleika í desember. En svo náttúrulega gerðist svo lítið og ekkert og við máttum ekki halda þá tónleika. En við ákveðum samt bara fyrir okkur og vertana og fólkið sem við ætluðum að spila fyrir. Og geðheilsuna. Að semst fara út úr bænum og keyra hringinn og streyma frá öllum stöðunum sem við ætluðum að spila á. Þannig að við vorum veðurteppt í 2 daga í Reykjavík og streymdum þaðan og fórum svo af stað. Þannig að við tókum 3 daga sem sagt í fyrra. Ákvaðum svona í staðinn fyrir að slaufa þessu bara og svona láta ekki, það skiptir alveg góð, að tapa allavega 100 áskall á þessu. Þegar maður ætlar að gera þetta alveg. Við komum svona nokkurn veginn út á núlli af því að það mátti sko kaupa miðana. Já. Þannig að við komum svona á núllinu. Og nokkri vinir okkar sem bara stutt okkur bensín. Já, ég skil, ok, þess að keyptu miða. Fengum að borða á stöðunum og svona. En það bara eitthvað svo, þú veist, ég veit ekki, nú ég bara sveitalubbi, þú veist, og hef bara verið síðan ég var krakki þó, ég búi í Reykjavík núna. En það bara eitthvað svo óskaplega tilheyrandi að vera að keyra landið á aðvendunni og syngja, þú veist, og þú veist, ekkert endilega eitthvað svona jóla, svona upphafið, heldur bara að fara og hitta fólk og syngja og... Það var líka 12 stiga frost og bara allt bara ótrúlega fallegt sko, stoppuðum upp á Möðrudal. Ég tók eitt jólalag á vídeó. Frusum næstu, já, við erum sérst 3 Grýlubörn sko. Hann Halldór Sveinsson, hann bless hann, hann bara heima í sóttkví núna. Við tölum hann eins og hann sé dáinn.
En hann á afturkvæmt eða ekki? Hann á afturkvæmt. Já, kannski. Ef að allt lofar þá verður hann með okkur bara á morgun. Væntingastjórninni? Það er það sem ég hef lært að yfir Íslandingu, það er væntingastjórnun. Þetta land kennir manni bara væntingastjórnun og lausna með að hugsun. Það er allt sem við lærum hérna. Já. Eins og þú sagðir áðan, þetta reddast. Til dæmis íslenska orðið fyrir plan er áætlun, sem að lauslega þýðir slump. Og bankarnir okkar gera fjárhagsáætlanir sem að þýðir bara já, kannski gæðu pening, kannski. Akkurat, hér kemur DAS ársins. Já, DAS. Nákvæmlega. En hérna, þið eru búin að fara á krókinn, það var gaman. Það var rosa gaman. Já. Æðislegt. Svo erum við á tehúsinu í kvöld. Og hérna förum svo á Borgarfjörð Eystra, Djúpavog. Já, þetta fara heim. Svo, ég fer heim á Borgarfjörð. Það er uppselt þar. Að sjálfsögðu, nema hvað. 5 rétta jólaveisla í boði Blábjarga og hérna, svo bara eru tónleikar með okkur. Frábært. Svo förum við á Hólmavík. Svo förum við á Hólmavík eftir viku. Þar tilheyri ég. Já. Og svo þar í millitíðinu förum við að Voga Vatnsleysuströnd, Rósenberg, Reykjavík. Já. Og verðum með heimatónleika í Hafnarfirði og eitthvað svona. Dásanlegt, þessi staðir eru allir alveg hlið við hlið á landinu. Já, alveg. Enga stund að kósta okkar. Enga stund að skjóta milli. En þetta er frábær leið til þess að stunda sér aðvendirnar, keyra landið og hitta skemmtilegt fólk og spila góða tónlist. Okkur finnst það. Svo frábær leið líka til að hitta vini sína. Sem að maður, þú veist, það var ótrúlega gaman að geta komist til dæmis á Hólmavík og uppáhalds orðið mitt í íslenskri tungu er veðurteftur. Þetta er svo fallegt orð, það þýðir bara að ég fæ meiri tíma á Hólmavík. Bara til þess að hanga með vinum mínum sem eru trillukallar og þjóðfræðingar og svona drekka eitthvað kaffi og borða kjötsúpu. Það er svo æðislegt. Ég er hjartanlega sammálaður. Veðurteftur þýðir einfaldlega frelsi til að gera ekkert vegna þess að þú kemst ekkert. Ja, því þú hefur ekki, það er ekki þínu valdi þannig að maður svona... Loksins er það bara tekið af manni, þessi kalikur og maður bara... Gúsfrabar. Gúsfrabar, ég þurfti að syngja með 40 stegi hita, bara taktu aspirin og ég þurfti bara að syngja. En veðurteftur á Hólmavík. Það er næsta plata. Fyrsta platan okkar. Já, Grýlubörn, veðurteftur á Hólmavík. Dásamlegt, veðurteftur á Hólmavík. Heyrðu svona, þið ætlaði að syngja fyrir okkur lag í lokin, eða ekki? Jú. Please, please, please. Jú. Takk fyrir það væri gaman. Er það ekki? Jú. Hvað ætlaði að syngja? Hvað ætlaði að spila? Við ætlum að taka... Sálm númer 4 í sálmabókinni. Bara þeir sem vilja taka undir, þeir ná í sálmabókinni sína núna og finna sálm númer 4. Það er Dýrð í hæstu hæðum. Yndislegt. Ég meina eini. Ég skal segja ykkur það. Ég einmitt eins og við alla skýrnir sem segja það er svo heppilegt. Það eru allir með sálmabók, takkið upp síman og flettið upp á SLM 252 núna. En það er mjög næs, no escape. En ástar þakkir fyrir komuna og gleðilega aðventu. Gleðilega aðventu. Sömuleiðis, gleðilega aðventu. Takk sömul. Og við kveðjum í kvöld með dásamlegu lagi frá þeim Grýlubörnum. Við sjáum það viku liðinni. Verið sæl og blessuð. Dýrð í hæstum hæðum, himnaguð þér syngja, allir þínir englar og öll þín hólpin hjörð. Jörðar endur ómar, allar klukkur hringja, fagnandi hjörtu, fagnandi hjörtu, færa þakkargjöf. Dýrð í hæstum hæðum, helgir leyndardómar, opnast fyrir augum þess ander ljós þitt sér. Allt sem anda dregur, elsku